Iamo nanii nene' pore to jo batu gunung jo. Pore to mabangun jo tongkonan Balusu. Na ia te lau' nanii salak bassinna to Jongkokka. Sisarak ia dikaburu tu nene' jo Balusu. Baine tu ndia to lau', na muane ndia to. Urutan 11 na tu jo Balusu. Ia te do urutan ketujuh na. Mangura pa to do. Ianta urutan 11, 4096 tu nene'ta. Oh, bi paham. Oke, kurre sumanga'. Oke, kita lanjut lagi, pemirsa. Jaringan kurang mendukung di sini, jadi mohon maaf putus-putus live-nya. Iya, kurre sumanga' tu sangbuku duang buku kada pa'pakilala ba'tu pencerahan jo mai Papa Nawin, wakkele'i rapu do mai tongkonan Malerara, dennopa na titanan ba'teng lalu tangnga'ta, tapomopa'i kita tarukna. Na tengkana sara' sitarru'na, iamotu lelang lako to la umpanundu'i na diben attu. Yo, tabe' ko langsung pa'makuntoi te, na toimo Papa Sintia lo, mentiro sau'komi. Ya. Jadi den te lelang natura na persembah keluarga na gereja, naparampo keluarga ina kumua ko